Aha biro ikumi by'okwezi kwa kana omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu, Abeene-zi bakaita Eliabu Rwakikabuzi kuruga omu maka gye agarikushangwa omuri Kagorogoro, Kicuuzi omuri Ibanda District. Okwiha obwo, banyakuteekateekwaho batwire bari omu ngaro za ab'ebiragiro obwo kooti erikugumizamu n'okubahozesa. Eizooba erya nyemwebazyo omu kooti eya Mbarara, orubaju oruri kutabaariza rureetsire obujurizi obu babaire baine omu mushango ogu kandi obu burimu jaketi ya kiita hamwe n'obundi bujurizi obu batungire kuruga omu kitongore ky'amasimu ekya MTN. Omu kooti egi, bo banyakuteekateekwaho kuba baitsire omugurusi Eliab Rwakikabuzi nka Nayebare Francis, Ivan Tweyambe, Mucunguzi Innocent, Kohiga Simon Peter, Muheereza Onesimus, Kato John Mary, Dagrocious Serunjogi beehakaine ebyo ebirikubagambwaho. Bwanyima y'okuhurira embaju zoona, kooti etaireho ebiro 27 omwezi gw'okubanza omwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga nk'eizooba obu riraahe encwamu omu mushango ogu kandi eki nikiija kuba omu kooti omuri Ibanda. Bo abaana b'omugyenzi nibagira ngu nibenda oburingaaniza bubaase kuhikibwaho. Nyowe niiza aha omu kooti kwija kuza omu mushango gwa nyakoromi yangye ou baatematemire omu faamu y'e Kagyera. Twija omu kooti kureeba twineyo abajurizi batusabire abajurizi bashatu, haizaho abajurizi babiri, abajurizi babiri aba abaheereza baabaire obujurizi obw'omuhoro na jaketi. Hasigarayo obujurizi bumwe, twaba nitushaba kooti okutucweramu omushango omu buryo obuhikire. Twija aha kooti aha tube tutegyereize turi omu misango yaitu, twaba nituteekateeka kuheereza obujurizi bw'abantu bashatu obwabutsigaireyo eriizooba kwonka owakashatu tiyaabaho, twafunaho babiri baabuheereza obu baaheereza so twatsigazayo abantu omuntu omwe kuheereza obujurizi bw'okumariira omushango gwaitu. Haabaho abajurizi babiri omwe yaabura kwonka ninteekateeka orwakana nawe naaza kwija kandi batucwere omwe babacwere oku baraabakome. Taata wangye okufa nyowe kikandeetera naaguma nimbura school fees obumwe nibambinga aha ishomero mbwenu nkasaasa munonga. Mbwenu ninsaba kooti ecwemu omusango omu buringaaniza. Amakuru aga gashakwa Ruth Ninsiima omuri Ibanda.